so tinay sa gulang nga oro kon. Jala donok ko dita paparanyo puta nang ginami. Taparingkan. Baru Dita nami markasya, na adong taparingkan, dihutaon parisata. asarap pida para Okay. si Doli. Amang baru nami bere Para nami. bertemu, para Salut na may da paparanyo putay. Hula-hula namin sa lahuna. Nababan. Oh, hela. Si Hobing, si Aturi, si Hobing Manalu, si Hobing Purba, si Tanggang Raja Guguk, Manik, Nenggolan, Pasaribu, Saragi. Hula-hula na maramaranggi Nenggolan, si Hobing, Pasaribu, Nadea, si Hobing, si Marmata. Ima sa luna. Asara pa kita rasa hula-hula. Jadi ngaboy. Aboy takora. Ate. Aboy be. Asabe pada puno mon nai. Jadi songoni ma. Songoni bi abang guru. Baik kamu pada mon. Mulate dihamu raja ni hula-hula nami. Tuhamu na malo nami parmusik nami. Ala na lauro na maharoro ni hula-hula nami sa luhut na. Bayan maamang godang sobay. Umatang nga daw namin.
Jadi bawa tulang si Mamora. Pas tami partiket dong. Ayo mulai hati makan baru. Mau lihat mari itu hatta. Mau lihat manang dia kawang buru nami saluhuna. Di naung taripar kami. Tubuhku ni alamanon. Sesuai do gora-gora muna. Kami tulang muna si Mamora hula-hula muna. Hibas sah di so di poku di alamanon. Kamu be kawang buru nami na buru nami. Hibas tong dapur nami. Mau lihat mari Tuhan. Jadi ope kawang buru. Lihat kamu masuk pertikia di kami satokin. Asa hugor kami jo tersingot dia kabar buepir. Mau lihat tulang. Edo, mau lihat di hela nami manang bere. Asa tio jota doko. Hela manang na bere. Tusok kamu dua hala. Senau tiko baik kamu usaha uneang. Nyamba par buepir. Tu boru nami nadi hutau. Boru nami nadi hutau boru si Mamora. Jalo na salmo. Bah. Apalah ho saping jalo. Oh. Nyoma boru spiritu bere. Do bere di si Mamora. Bere i bere di si Mamora. Bora spiri mau tu bere di si Mamora do boru i bere di si Mamora. Jalo. Lihat. Wah. Nyoma boru spiri tu boru nami boru manurung. Boru manurung nari hutau. Jalo. Tu bere ni manurung. Nyoma boros pit tu bere ni manurung. Bere ni manurung. Jalan. Nyoma boros pirik tu amang boru nami siaturi paduan isut. Jalo. Nomba boras pir tu bere nami boru ni siaturi. Jalo borui. Sipadiangan ini sipadiangan. Masahat. Nga. Jadi omma boras pir tu bangulani huria nama masuk-masuk. GKP Lokotan. Boras pir mau tu bangulani huria GKP Lokotan. GKP Lokotan. Jalamu amang. Wah, nyoma para buepir tu nama Tuhan Huta. Nah Tuhan Huta, ya. Engkau lihat, wah. Nyoma para buepir tu pemerintah setempat, kepala desa. Arong aparat desa so nasa unang pulalang. Jalamu. Desa. Aparat desa dong unang langsung kepala desa. Oh nan. Jadi songoni nama Tuhan kami tersingot di per buepir nah pada kami wah nah di hutan kurang dobe pas ngabui ayo sok soni manang dia ngomong baru nami ala lengkap de bison molo tu kurang dobe panggorayo di per buepir bodo pe patuon nami Malate Mariamu tulang nami. Molo di hami marga sa turi nung alengkap. wah Alay anong gora dong sa ulon niya lako sarikat manang salabani. Di hutaw. oke
Sahat. Parbuepir mo to si Alabane. Si Alabane ilang tuon. Wala na idolo dyan na mamungut. Wala ni nama. Mau lihat diri om mamanggo hina huranggo akamang buru. Jalo amu boru nami jo. Buasan. Jalo amu boru nami Ide, jo. ito lagi. Alay pa wala kamu tadok nai. Jalo taduk yan no. Jalo amu borui. Alay unang buak kamu tadok nai pa wala kamu. Unang tubaga sa tasan ng bahan. Jadi isong ni mamang buru. Kamu marga siya turi. Sa luho na. Di haroro nami, di huti-huti ni akara tulangmu. Ima tarsingo di barbuepir. Tusongon ibe na buhay hupas pahami. Dalam nami mataboto kamu di bangsa tikyon. Ima barbuepir na di huti ni hat na tulangmu. Hatan si tua-tua nurono nami asa titin na tinopa ma horong las ni rumah. Tusongon ibe barbuepir na hupas atami. Amat taribatama manggogi pasu-pasuna. Emma tutu. Asa pirma poki baul-baul pasalongan. Pirma saluna to diniaba kabang boru nami. Jibu-jibu madalannya kabang omoan. Emma tutu. Jadi soni ma jomang boru siya Mawala, kami. Madiamu. Ano malu siyamu. Dah kamu lihat nami boras pirna. Asa ada alus. Oh ya. Asa uliak kami so sangat-sangat tutulang namin si Torus. So soni ma ditulang namin si Torus. Partikian ako pasatami itu amu tulang. Tulang namin si Torus. Tulang namin si Torus. Hatau kamu tulang. Gabi madalah horas. Dihita paparano puta asa tapasahat do turu-turu ni harorot tadi so. Do surata deh. Maula tema itu hatam, maula tema nang dihamuna satabi di bonahasuton manang parboro para dibagi satikyon. Maula tema ala saudurat dohita di mangalap sangap dohamu totong doh tuhami akka raja ni hula-hula muna atong maula tema di tuhat tayo sa kuni manang dohron nami di akka mang baru nami na baru nami robongan ni hasuto paranak raja isiat turi amang baru na baru di perbepir na hubak kami ima na hinutin-nutin na kanata di pasu-pasu tuhat kami songon na nilo inamatui asa pirma tempoki bahul-bahul pasalongan pirma to dinihita sa lutna lucu-lucu mah dohot dapat pangumuan Emma tutu. ope ala sauduran dohita Hobartu gora-gora ni amang baruta raja si mamora nak keningan lumobi ma ditulang nami manang si calo tulang pangkuhi dohot hula-hula nami siya kijang tutor siya tor tu kijang suaraon hupasahat tami tuhamuna asa baik kamu suara muna Rajai Purba Sada hatam ita. Gabi madala oras ope molate ma amang baru hupasat tami partiker tu Rajai. Ope huliak kami sangat tulang nami si Hobing. Mulai ate ma tutu diulat to selerion. Mulai ate ma do tutuhan. Rodo kami tulang muna marga si Hobing. So mabuan.
Tuhamu tulang nami selalu nak. Oh, lamang guru. Molo petung song ni sebab nami tulang. Dang naulik nami dang natus nami. Alay molo dihilala rohani tulang nami dan tulang nami tung naho holit. Kupak kami setarida matong nani holit tuh katik-tik inang ro. So ni madon nami tuhamu na tulang nami saluhna. Martangnya kamu tua mata debata. Asa anggiat tuh ka arina manguton. Boy utengkan sanon ule sanon banon nami nalau pasang apu. Kamu na hula-hula nami saluhna. Sidok bau timami. Mau lihat emang baru. Om mana ni na Pak ni Gaza tu Pak ni Hora. Anak ni aja nama lo maroha kamang baru nami saluna. Dina rohamu. Mada botok kami akau hula-hulamu. Marsoba kamu. Di bag kamu do marbunga-bunga dari jari nami. Ala di bolo kami akatulangmu hula-hulamu saluna. Martami yang ketua matari batasan giat. Tu hari magi huton. Asa sone do na batua satu sangkar vapori tulu bang masa tua di pas tua tama gabi na diulah muna sinur pahapana muna baulo inamu kadang-kadang mulai sidomu Matu tu. edo jadi soni makalang boru dilas norohanami napos norohanami natotong sapon itu hatai saluhuna pasu-pasuna itu akamang boru nami saluhuna Matu tu. jadi song-songoni ma siak kami hula-hulamu asa doron nami ma songon na do ni na batua bakon na barahalto nani agata di robian horas sami hula-hulamu na nama jalo soba-soba muna hamupe amang baru nami di pas-pas tu hatta tu hipas na saluhuna Matu tu. jadi songoni ma asa Adong kebeak ke sekolah ulah nami. asa huliat jong saya tu tulang nami si torus buat tulang asar saud tulang nami si hobing asar saud saluhuna ma ula-ula nami asar saud ate jadi opyak kamang baru tapa hukum sauti oh itu bah halaki itu mengengkili ya jadi soni menang tuan ulang si asar saud maita oke Malate Maria muna salu na hula-hula nami segijang satu toru satu gijang. Di sana kamang buru katulang. Asa manorto dongian anak nami do manang helamu do buru muna paromen nami. Alana leleng di pangaraton anak nami ngaleleng dak kubereng be manortor. Asa nadengkal do be gotingna asa patortor hami dongian helamu na do burumu. Bos maro kamu mang baru. Pajulo kamu mah hela nami. Do baru nami. Tu hela ke depan sedikit. Wah. Depan. Didampingi 4 orang mertua. Alay sono damang baru dah. Molo tungpe. Hela nami do baru nami humeme hami. Las maro kamu akabang baru ate. Maulah ate tulang. Parmusin nami. Ate dos baru atas. Baru parmeme itake. Parmusin nami. Neng baru hami mana bendebei baru nami dohela nami huhumbar meme sian lagi lengdo humeme hami satu nama godongot alali paboro atami godang meme godang sabi-sabi baik nama Hila. So boy peau inang dan tumpari lang ilangan. So godong ilang kalabi kasarian. Ay sudah nagele kila sang jadi hamurangan. Anak kopi doha marong dia. Nang sotari utong ope kadongan garap pola masa karisi. Anak kokina menjadi hati jalan si dong kunang kayu. Buko kope masari hari anak buah dari lama sekolah lagi. Naik kope sekolah, kope tiba-tiba, si sekolah
aquí. Naik kompas semua tiba-tiba singkat tinggal kalau aquí. Hoi hoi beau nanti di dalam tubuh rumah.
tuturi karo Perusi tuturi karo Kabar angin mau bersiko Arong rajan dapat boli karam Unisi tutu kami hambar roham Tata roham dua urai dong arati Kapo gosong Kabar angin mau bersiko Arong rajan dapat boli karam Unisi tutu kami hambar roham Tata roham dua urai dong arati Kapo gosong Bola pagi Gora berterjadi. Haba siap berhada Dudona tiap papaga Coba ahuran rohan Doang rohan si boneka Didudu bina harun horas horas Soni mamang boro. Mau lihat emang itu hatta di Bartikiano song sonima mau lihat di habu akang buru nami di naungro kami pasahatos sabi-sabi itu habu akang buru nami dohot tu hela nami suang soni kupasat kami meme na uli meme na renggat tu buru nami do hela nami anggiama mamita mamaso matari di meme na uli kami gabe rumah tangga na renggat di jolota tarlungo di jolon itu hatta asa doon nami masong ni doon si tua-tua asa titim na tiropa urong las di rumah tuk songoni pe meme na huliak kami tu boru nami dohelan nami saluhunay amat taribata memang kau ipas pasuna Ema tutu. jadi PT ya lusiamu wah akatulang nami luwobi tulang si torus masih sare sauto si hobi wah nah song-soni apa si dua lima dulang ah soni ma amang boru Malah tema dia muna salu na tulang nami. Dinaroha mo tutu marmeme anak penami do parumen nami. Ang dia matutuk tikinang ro saya meme nauli metong dia anak nami nang do parumen nami. Ang dia ma molo tung tugula pe pakai anak nami do parumen nami ni tutong gina ma gula inom ni nasida. Molo pe tung sira pakon ni nasida di pangratonan at cimmat tong sira. Dayon ni nasida. Kami pemertang yang matung tomata debata. Asa anggia lam ditambah debata dia mula kapa sisa mo ng tangan. Asa boy itu akat kining ro banom muna balga sa itu kami pemurun na sido. Boti kami to muna hula-hula nami. mau lihat ya amang boru adorang sa tabuhui o kupasat kami tu boru nami abi hamar daksa mudu aka paribamon ada rabo depe waktu gulang depe waktu nah tua kay botoku ban na baban ada law na ba lakot tu johor tanggalo ba iwat tikena Bay, Gajang gabi waktu jam 2 tonggo raja mangan. jam 2 tunggu rasa mangan. Anong nabi waktu? Oke, marlande na karam pariban. Nah. Doho peso non, alay Nih, tulang, ba- sa tabi tulang, cair Oh. dokan, cair. Cair do sa paribaki. Awalo, amareng Hudongani pe, hudongani. Tole, cair. dami na ito lalo ko ari yung gabi bikuda. Cair na tulang. Pae, dahil dia, Nah. busi pa mo raw. Nadia, akabaribaku, akabariban na. Pae. So kamu, ay niliak kesempatan Tuhan mo. Na ito, nakaburu. Ay, dia do bursi mamorot itu. Nadia, paribadi mo ito. Didiak da pari waktu di don, burus mamora. Kak. Kak Rosa dia Kak Rosa.
Tatoy kamu. Ancora che stata dallo sitio ne. Oh lo ah te solo do kabar di Beni. Roma mo to ro. Roma mo kaboru. Ator bay kamu si birong-birongan lon. Nang pinabirong. Tabesa. Ayun. Oh. Bajo para busina. Baik namang, baik. Bajo para Beto mamang mono sama motor lagi. Halakon na marpani Hengkol. ng laksa. Unang Baik. masak. Hero! Asik! Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarku katakan lagu ini. Ku harap selalu bersama.
Jebuah ka itu, ngabubing. Ate, hurang lebih. Ngabe. Jadi, songonima kamang boru. Olo tulang. Asa tabu huyu laut tate. Olo. Alah. Jadi dos marohata lumobi tulang nami si dorus asa tabu huyu. Parmusi nami. Hata ni na tua madok tinahumual tio binatupan wata la pangian ti boras. Badabang masuk si tio las padong mga tulu tua sa atas sa uno kami. Tulu ani oras. Iba mangal sa isahan mo, tumak oras man, oras. Jadi sono mayak ka na matuan namin. Ala kete bata di Tonggoraja hurukok kami jam 2 parmanganon. Odak sahat dobe hampir jam sada dobe. Jadi ruruhan namin nama tua. Ala nga sipul doon dengan ulaw doon. Ope kupasat namin nama tua asa laju tu parmanganon tersoni madorong namin nama tua namin. Gabe jala horas, mulunungku sikot di hamuna asa upasat tami tu pangurus namin narong di hutaon. Gabe jala horas na. Alanong nga. Di boru nami. Stabi. Paring kakabuti ka raw. Bola ko kabuti ka. Pabola.